जाति कांगलुप अमन मखोई की ओइबा अनिंगबा अपामदा चटनबा होनरिबा सि कनाना ngambagi haibadu yengnaba tare haina chief minister Okram Bobina phongdokre blockade handokhanba ngamdrabadi AMDA sarkarna airlift tawduna thawbani gas marang kaina phangangani haina union minister Prakash Javadkarna haikre amadi Jingamadi Tamdal organization sin Punsinaduna economic blockade Kiwarus and Purkna Bahona Matutari Haina, Dr. Danabri Lyston the High Grade. Kurumzari, IS3 Paume Pabidibus Gutara Moksari, Pausanun Pijari. जाति कांगलुप अमना मखोइगी ओइबा अनिंगबा अपामदा चटनबा होनरिबा सि येंबा याबा येंगले हौजिकति कनाना ngambagi हाइबदु येंगनबा तारे हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम बोबिना ngasi सगोलबन केंद्रगी एमएलए आरकी इमोगी फिराल चिंखतपगी थौरमदा हाइख्रे माकना मखाताना हाइकिबदा मसिदा बीजेपी ना सगत के हरबसु सगलो आइखोइगी लम आइगी लम हाइबा वाई असि ताबदा वारे सरकार सिना सही क्या चंगना अहोंग पुरकनबा कन्ना होनबदगी हिरम क्यादा अहोंग बलागले मियोय खरना पार्टी सबु हुंदुना गांगलबासी अंगप पोई स्टेटस के शासन तौब नुंगाइनबा डिस्ट्रिक्ट तरेट हांगदोकपा असिदा करिगी साउनिंग फाउरिबनो हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम बोबिना फोंदोके आइगी लम हाइबसे कोई ताबदा यामना वायेबा सुमाइ तोरगा मोइना डिक्टेट तौरगा मणिपुर से मोइगी रेंसमदा मोइगी खुदुमदा चलगा अखोय मयामसे ओटपा नाइबसे खांगबा याबा अखोय खांगमबनी मसीदी हौजिकति खांगबा ngambagi लिमिट तो मतुगी वांगमता लाअबनिना हौजिकति येनबा ताई बीजेपी ना मिचम संगो कनाना ngamba ताई हाइबे कनाना ngangani हाइबसे येनगदबनि हाइबसिने मसी येनथोकनबा मतम अमा लाए नसगी थौरमदुदा डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गाइखंगम एमएलए के रंजीत एमएलए टी मंगी बाबू एमएलए सुरचंद्र अमदी पार्टी की लुचिंग बकियासु सरगाकी मेरेप ओइदबा एमएलए आरकी इमोना सगोलबन केंद्र सी अहोंग बकिया लागले मसी कांग्रेस पार्टी की खुदोल ने हाइके डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गाइखंगमना इकोनॉमिक ब्लॉकेट असिगी मतंगदा मियामना तुमिना लेसनफम थोक्ट्रे एनएसएन आईएम गा बीजेपी गा पुन्न चमिनै हाइबसी तसेंगलबा वाफम ने हाइके डेमोक्रेटिक कंट्री सिंह मक्सन है अदो मतम तक्कना हाइबसिदी एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल ने एंटी पीपल ने इनह्यूमन है इशोरसु लाइनसु मीनसु यादवा लमचने मसे अखोय तुलुम ने लेफम थोकते इकोनॉमिक ब्लॉकेट असी कांग्रेस सरकार ने सथाहनबनी नुमित निनी हुमनिगी मनुंग ब्लॉकेट असी हंदोक हंदुना मियाम गे अवाबा कोखन मंगमद्रबदी एनडीए सरकार ना एयरलिफ्ट तौदुना थाव मनि गैस मरांग कायना फंगनगनी हाइना यूनियन आईसीआरडी मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर थाजब पीख्रे वाफम असी लंगथबाल केंद्र बीजेपी की मेरेप ओइदबा ओक्रम जोय की फिराल चिंखतपगी थौरमदा सरुक यारादुना माकना फोंदोखिबनी थौरमदुदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट दबानंदा हानगी प्रेसिडेंट टीएस चौबा हानगी चीफ मिनिस्टर राधा विनोद कोइजम नेशनल जनरल सेक्रेटरी प्रहलाद सिंह पाटिल एमएलए टीएस विश्वजीत मदी बीजेपी की लुचिंब क्यासु सरगाकी प्रकाश जावड़ेकर चाही तरमंगा कांग्रेस मणिपुर शासन पायरकपदा मियामना थकननबा अफबा इसिंग फावबा निंगथिना फंगनबा ngamdre सरकार असिगी असोनबा मालेमदा अमत ngaraba इमा कैथेलगी सक्तम उबदा खंगबा ngamgani मियामबु वहलिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट असिसु चीफ मिनिस्टर ओक्रम बोबिना चटहनबनी लाक्लिबा इलेक्शन दा बीजेपी दा माय पाक्तुना सरकार पायरबा मतमदा मियामगी अवाबा कोखनदुना अवोन मणिपुर मा पुरकनी हाइके कानून व्यवस्था राज्य सरकार का विषय है और इसलिए हमने 17,000 सिक्योरिटी फोर्सेस दिए, लेकिन उसको उन्होंने बैरक में बिठाया, उसका उपयोग नहीं किया। अगर इमोनी सिंह 2-4 दिन में अगर ये ब्लॉकेट नहीं उठाते तो हम मणिपुर के जनता को सहन नहीं करना लगाएंगे। हम एयरलिफ्ट करके सप्लाई करेंगे, लेकिन मणिपुर को पेट्रोल और जरूरी चीजें जरूर देंगे और गैस भी सप्लाई करेंगे। ओकन जोइना कांग्रेस की सीएलपी मिफमना यूएनसीबू आइन यादब लुकनी हाइना लाउथोखिबा असि आइन की मीटिंग येंगदुना नैनब चुमगनी मसी आइन खक्तना
खंग ngam Lebak ki mayok tu lebak mang na basin bakangbu ain ki mayok tu ni hai na lauthokpa karisu akai velite Manipur miyam ki interest yang naga lauthokpa oirabati BJP Manipur Pradesh na wapam masi shagut kani hai ki UNC na sathari ba matam kakta ba economic blockade ki khongjang kansilak padagi hauzik sing amasung tamda lairiba tongan ba organization sing punsin naduna amatta oina economic blockade ki waruisin purukna ba khona ba mathau tare haina social scientist Dr. Danabir Laistram na ngasi amukogi kunmari subama pokumon thorumda phongdokre Kwakitel Akhamlaikai Community Hall da pangthokpa thorumaduda mak makhatan haikibeda hadak Manipur Sarkar na district taret nauna semkhiba adu achumba khongthang amani amuko nasu angan ba matamdagi hauna district khaidok na haiduna lakhibani district taret lauthokibagi mayokta UNC na national highways na khongjang changsliba asigi matangda BJP amadi Congress Sarkar na magi rajniti tawduna leire Bandamari blockade na awaba mayok nariba asi kokhange harabadi mipal tangdana leiba ngamdaba honaba tangai fadi haiki Hairiba Panjariba Pitribigi Malem Guena economic sanction to Wisdadi Atia Yauna Tingimni aeroplane Pibia Ponte Apogitia Tiazo Tingde Delina Tobigedi Hidang Lanta Awana Pa Maruiba Tong Kasu Toino Puraga Kasu Tok Dabia Poni Delina Kuisi Nalingedi Hona Kui Mama Atomigi Masado Yemi Ngozi Pong Leptabada Kui Masin Kana Hanabagi Wakalosi Soft on and Abada Tozona Matin Pandri Hazening Nasiki Tormaduda Amukogi President PS Devan Sharma Koki Inpigi President Thankosai Hauki Jelarung Unengi General Secretary Chandra Homai Amukogi Hanagi President Advocate Kaidemani Jagat Thaudam Madi KT Rahman Namaru Ebamiyo Singuna Serviaki Manipur Leriba Tungan Civil Society Organization Kiagi Luching Singsu Serviaki Amukogi Tabak Thorum Singda Achoba Thaudang Lorumba Laikidraba Singi Mung Manungda Acham Kudol Pot P Bagaloinana Minute Ani Tumina Laiduna Ikai Kumnabutki Thawal Kendra the Congress Committee Oigadori Bacha Minister Akrami Bobi Mikhalgi Firal Sinkirpagi Thorumngasi Thawal Athokpam Makhali Kaidaleba Masagi Mayum the Pangthokre Kendra Sigi Tungan Mamapum Kiadagi Lakmi Kiana Sarugaki Nasigi Thormaduda Congress Party ki Pibam Hauzik Kari Oidabagi Haina Paumi Sinahangba Wahangda Minister Akrami Bobina Paukumamata Pikide Saiton Bazarda BJP Kumbi Mandal Nasinduna Nomaga Political Conference Mapang Thokre Thormaduda BJP ki Wangangloi N Biren BJP ki candidate N Mangi Yauna Kumbi Municipal Council ki Chairperson Ibecha Pradhan Amadi Lamdam Adongi Miyoi Kiana Surgaki Wangangloi N Birena Fongokibada UNC Bo Aini Yadaba Group Amani Haina Lauthoknaba CLP na Che Tharibadu Miyam Prajada Utchaibani Che Thabagi Mawung Matau Adusu Aranba process ni Lamdamasida BJP ki Sarkar Lakhan Matangai Fade Miyamna BJP Bu Thajabiyu Haiki City Akrami Bobigi losing the government Snakui Prajamaya Pangan Nabuhonari United Naga Council outlaw Lakhonaba Congress Legislature Party na Waret Lauthe Congress Legislature Party na Waret Lauthe Congress ki President Sonia Gandhi ji the Thabi hai Rahul Gandhi ji the Thabi hai Legislature ki MLA ki Waret na Bharat ki Prime Minister the Thabi yade Mashima Mongta Khanjan biyo Thabi hai but Madu Ware Buena Sarkar ki Ware Buena ada act of Yaroi Kasena Manipur ki Sarkar na sila Congress ki Sarkar na Laiba Prajamindam Khandana United Naga Council se outlaw Lakhon ge haiba sabi bhagde cabinet thammaga cabinet decision load kanda madu ki cabinet to wina thar kanda ada Sarkar na khandagani adla ada khandaba yaroi da tawba yaroi da somna tawgre na Uchchainu na bagi policy program se masi mayam na bhab kami masi na ini cycle hajabani N Mangina BJP ki Sarkar Laklabadi Lamdam Nasira Senda Tumja Mutalagani Hana Mamang the Soy Kibalan Kibaka Yaukrabasu Kautona Duna BJP Bu Nungsibiu Haiki Nauria Pakalak Kendra ki Oina Kendra Sigi Mandal Nasindunasi Lore Mamlaikai ground the Nomaga political conference ma Pangtokre Political Conference Duda Union ISRD Minister Prakash Javadekar National General Secretary Pralhat Singh Patel
केंद्र सिदा बीजेपी की मिरेप ओरिबा एस सुभाष चंद्र बीजेपी की वांगांगलोय ओजोय अमदी पार्टी की लुचिंग मियोय क्याना सलगाखि वांगांग किबसिना नाउरिया पाखंगलप केंद्र कांग्रेस की मिहुटना लिसांग सिदना थगतपदगी केंद्र सि ख्वाइदगी सोथबा केंद्र की मनुंग चले फोंदोंनखि कैंडिडेट सोबम सुभाष चंद्रना मार्कना निखलदा माय पाकलबदी केंद्र सिगी फिबम फतना लैबा लंबी थोंग मई सिंग अमदी अतै अवाटा पासिंग मेंशन बक ngमगनी हाइकि मिरामना करम मिरेपता बोट पिरगा चाखोथरांगी थबक पाकेप ngमगदगी खलगा माय पाखनबिउ हाइकि प्रहलाद सिंह पाटिल कांग्रेस सरकार मणिपुर चही तरमंगा शासन तरुकद मियामगी ओइरबा फिबम असिदगी तनगे हाइरबदी बीजेपी की शासन लाखनबता ngai फदे फोंदोखि प्रकाश जावड़ेकर नमई मरु अमना मी अमा हातपंगमे बैलेट पेपर नरी सरकार इंथुबंगमे हनकी मतंग असिदा बीजेपी न सरकार पाइद याबा ख्वाइदगी लुबा तंजाने करप्शन हारबा सरकार सि इंथुदुना अवोन बचाखुट मणिपुर म पुरके हारबदी बीजेपी दा थाजब थंबियु हाइके वांगजिंग टेंथा केंद्र दा सीपीआई की मिरेप ओइरबा हाउबम रोबेन की मिखल की फिराल सिंखबगी थोरम ngasi मा की मेयुमदा पांगथोखरे थोरमदुदा सीपीआई की नेशनल सेक्रेटरी एमपी डी राजा डॉक्टर एम नरयाउना लेफ्ट एंड डेमोक्रेटिक फ्रंट की लुचिंग क्या सुसरगा की एमपी डी राजाना भारत की प्रजा सिंह फंगलिबा खुदोंग चाबसिंग मणिपुर की प्रजा सिंह फंगबंगमद्रे हिरम खुदिमुक्ता प्रजा सिंह अवाब मायोगनरिबा असिगी दायिता कांग्रेस अमदि बीजेपी न पुगदबनि हाइके The point is why this is happening. This is what you should ask. What is the answer from Congress party? What is the answer from Bharatiya Janata Party BJP? Congress blames BJP, BJP blames Congress. Finally, both Congress and BJP betray the people of Manipur and better the people of Manipur. That is why you are suffering. लेफ्ट एंड डेमोक्रेटिक फ्रंट की कन्वेनर डॉक्टर एम नरना मणिपुर की हौजिक ओइदबा फिबम असि कांग्रेस अमसुंग सेंटर की बीजेपी बु लाक्लिबा मिखलदा माइथिबा पिनबा पांडमदा लेफ्ट एंड डेमोक्रेटिक फ्रंट असि सेंबने मणिपुर कन्ननबा होनबदा फ्रंट असिबु मियामना नुंसिबि हाइके बीजेपी एंटी पीपल ओइबा अमदि माइनॉरिटी सिंग मायोक्ता लेबा पॉलिटिकल पार्टी नि हाइना सीपीआई की राज्य सभा की एमपी डी राजाना फोंदोखरे वाफम सिंग असि वगबाई केंद्रदा MNDF की मिरेप ओइना लेरिबा MD अब्दुल समद की राजनीति की खननेनबा मिफमदा फोंदोखिबने केलाखोंग मद्रासा ग्राउंड पांगथोखिबा ngasi मिफम मदुदा MNDF की वर्किंग प्रेसिडेंट बिजोय कोइजम CPI की स्टेट सेक्रेटरी डॉक्टर एम नरा हानगी मिनिस्टर टीएस तोंबा JDU की प्रेसिडेंट ओरंबा एम तोंबी अमदि लेफ्ट एंड डेमोक्रेटिक फ्रंट यावरबा तोंगान तोंगान पार्टी की लुचिंग बक्याना सलगाके थौरंग मरी लेना MP डी राजाना मखाताना फोंदोखिबदा मणिपुर से हौजिक थौदोक वाथोक क्याना पिकथले इकोनॉमिक ब्लॉकेट मरमोइदुना मियामना नोंमद चंगदबा याद्रबा पोलमसिंग फंगबा ngamdre थोक्लिबा वाथोकसिंग सिगी मतंगदा बीजेपी ना कांग्रेस ना बीजेपी दा मराल सिजनादुना लेरे मियामना वाबगी चांगदि नोंमा नोंमगी हेंगलगे पार्टी अनी असना करप्शन नमदि कमीशन चाबदा ngauduna लेरे बीजेपी की मसा ओरंबा RSSA ना भारत की निंगतमगी हिस्ट्री बु लाना पुनबा होनबगा लोइनना तोगान तोगान धर्म लैबा भारत कम्युनल हार्मोनी थुगाइनबा होनरी हाइना मराल सेखि मरमदुना लाकदरबा मिखल असिदा कांग्रेस मसुं बीजेपी बु मियामना पारा तंबिबा मतम मोइरे हाइके For national ideas to be closed, who should answer? You ask the Congress party, you ask the BJP, Congress will blame BJP, BJP will blame Congress, finally neither Congress. नेशनल मीडिया दा इरोम शर्मिलाना बीजेपी दा सिरक्लिबा मराल असि युमफम याउदबनि हाइना MLATS बिस्वाजी नगसी बीजेपी के ऑफिस दा पांगथोकबा पाउमिसिंग उनब्र फोंदोखरे मागना मखाताना हाइकिबदा बीजेपी ना लुपा करोड़ 13 पीगे बीजेपी दा याव हाइरिबसि युमफम याउदबनि मटिक चाबा प्रमाण पीद्रबदि माकी मथक्ता आइन गे बथबक लोखतकनि हाइके मागना मखाताना हाइकिबदा इकोनॉमिक ब्लॉकेट ना प्रजा सिंह वहालिबसि खंगदुना सेंटर ना दरकार ओइबा सपोर्ट पीगे इकोनॉमिक ब्लॉकेट हंदो हलु हाइरबसु स्टेट का UNC ग मानरगा इकोनॉमिक ब्लॉकेट चथा हनबगुम तौरे हाइके अखोगी लेरिबा लागिबा इलेक्शन सेसदा अखोगी करोड़ 13 अखोइना कमाई तौदना भारतीय जनता पार्टी न पीगदोनो हाइबसे अखोई इसाना ताबदा ngakchaba poi aduna अखोई लेरिबा करिगुंबा हिरम जैदा मयक सेंगना सेंगदुक्तबा तारगदी अखोई इचेमा शर्मिलागी मथक्ता
भारतीय जनता पार्टी की मथक लीगल की तोान तोान आईन की एक्शन लौकनी है भारतीय जनता पार्टी की चप चाब फिरेबनी सिगुब नत्तब तबक खंजरूब वखन थमजरूब थाजबदुगा ओनतने तौरपसे कनागुब राजनीति की इथिल तौरपनी इथिलसे सोनमकी कांग्रेस पार्टी के समनरगा तौरपनी बीजेपी उरीपोक मंडल युवा मोर्चा मंडल उरीपोक ओबीसी उरीपोक बीजेपी युवा मोर्चा अमदी बुथ लेवल कमिटी की मेंबर याउन मियोई कुनमरी बीजेपी की चोकलगा एनपीपी की मिरेप युमनाम जॉय कुमार दा सगुटख्रे मकोई बुंगसी जॉय कुमार की युमदा हराउत्यान ओपगी थोरम पांगथोख्रे हने पांगथोकदब बिखल असगी दमक सापम डायरेक्ट लेबा पोलिंग स्टेशन सिंग अपन मिफम मंगसी पासोई केंद्र मनुंग चनबा सापम डायरेक्ट मल्टीपर्पज कम्युनिटी हॉल दा पांगथोख्रे पोलिंग स्टेशन सिंगना कोनबा मफम सिंगना कनागुम पार्टी अमतगी फिराल सिंगखटपा हाउस कैंपेन याउन मखल अमतगी कैंपेन पांगथोकपा यारोय हारि संगांग उचेकोन लेकाई की यूनिट मरी की नॉर्थ ईस्ट इंडिया डेवलपमेंट पार्टी की मिरेप सापम केबगी खनने मिफम संगांग पंचायत तिनफम लंपाक पांगथोख्रे केबना हाइकिबदा केंद्र से अमुक्तंग चाखुत हन्नबा होनमिनसी हाइना मियामदा फोंदोखी कैसामथोंग केंद्र की बीजेपी की मिरेप आर.के. शिवचंद्र की हाउस कैंपेन कैसामथोंग के तोान मफम चतख्रे आर.के. शिवचंद्र फोंदोखिबदा कांग्रेस सरकार मसा की भोट की येंगलगा थबक तौदुना लेरे सरकार डिस्ट्रिक्ट तरेट सेम यानिंगदब लेते भोट नक्सलक्लब डिस्ट्रिक्ट सेम मतंग चादबनी यूएनसीबू आईन यारब लुकनी हाइन लाउथोनब थौरांग तौइबा चादे हेन चरांगनब सांगना चथ इकोनॉमिक ब्लॉकेट चथनब ओहनब याय मियामबू पहलगा राजनीति की खुदोंग चाब लौनब होनबगी थौंग लेप फगनी हाइकी एमपी CCI की लेबर सेल की वाइस चेयरमैन हंजबम जयदेव अमदी MPCC की माइनॉरिटी सेल की वाइस प्रेसिडेंट KS मनाब कांग्रेस पार्टी की टोकतुना बीजेपी याउख्रे कुराई खाइदेम लेकाई की ग्राम पंचायत की मेंबर यांगलेम किमसु पार्टी सगुटख्रे मखोइबु हराउतेम ओपगी थोरम मंगसी केट्रिगांव केंद्र की बीजेपी की मिरेप ओइरबा नाहकम इंद्रजित की युमदा पांगथोख्रे केट्रिगांव केंद्र मणिपुर नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट MNDF की मिरेप ओइरबा TS नंदकेसु तेयाई की नोमगी ओइबा पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस थमाल खोंग पांगथोख्रे थोरमसिग मरि लेनना TS नंदकेसुना बीजेपी ने कांग्रेस को करप्शन तवी हाइना मराल सिरी अदुबो करप्शन तव पार्टी दी बीजेपी ने हाइके भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की मंगलान मणिपुर मियाम गावहलिबा क्यासी नमथागनी सेंजाव पाइब खक्तगी खनबा पार्टी ने बीजेपी की सरकार अमा सोइदना मणिपुर लाकनी खंजरम मंगलान नसीरी कायरे हाइके सिंजमई केंद्र कांग्रेस की मिरेप ओइबा मिनिस्टर आई हेमचंद्र मसुंग बीजेपी की मिरेप वाई खेमसान की इलेक्शन कैंपेन पांगथोख्रे केंद्र से मिरेप ओइगनी हाइरंबा NG रोबार्टी मिखल थेंगनरोय हाइना लाउथोख्रे आई हेमचंद्र ना हनकी मिखल सिदा अमुक हना माइ पाक्तुर मियाम की मिहुत ओइगनी हाइके इमोंदा अहाकी केंद्र सिना थाजब थंबिरिबा नसी हाइनब नाइदना इमों खुदिमक्तगी मी थोपीरक्तना आइबु एनकरेजमेंट पीबीबसे आई सुक्सोई सोइदना हंदकी लाकदोबा तांग मरीदा लाकदोबा इलेक्शन से मसिंग यामना हेन माइ पाकद्रै साइगी थाजजबनी अमरुंदा बीजेपी की मिरेप ओइरबा वाई खेमसान नसु केंद्र सिदा माकना सोइदना बीजेपी की मिरेप ओइना थेंगनब मतमदा माइ पाकनी बीजेपी की टिकट तानरमसिना माकपु सगुलिबा सिना सोइदना माइ पाकनी हाइबगी चावरब खुदमनि हाइना फोंदोके अखोई एस्पिरेंट कैंडिडेट मंगा लेरमबदो अखोई पुनमक अमतदा सौरकने हाइबो वाफमदो ngasisu lengdana leiri loina ngarangmak agi नाउ रोमेना मीडिया की थ्रूदा अखोई बीजेपी ना पिरक टिकेट सपोर्ट तौनी हाइदन मीडिया की थ्रूदा लाउथोक वाफमनी मणिपुर की राजनीति ओलकपदा सिंगमई सोइना ओलगने हाइबसे ngasi aina लाउथोकसरी अमरंद केंद्र से बीजेपी की टिकेट मिखल थेंगनगरी हाइना सेम सारमलब मतुंग टिकेट फंगदबदगी NPP द यावकिबा NG रोवर्ट हंदकी तामस द मिखल थेंगनररोय हाइना माकी मेम द पांगथोकबा मियाम की मिफम द फोंदोख्रे ये कोई डिसीजन लौगिबा मीटिंग दुदा पे म्याम सोई तोबदो अदुदा दुमई nga कदे आई बोर्ड से लेप्तबरे फनी ना कोई आई फैमिली आई वर्कर्स इन सो
तानरे मथंग फजन तौरसेना थबक्ति ए अदुम पांथोकनी थोंजू केंद्र कांग्रेस की मेरे ओइगनी हाइना सेम सारमलबा एमपीसीसी की RGPRS की वाइस चेयरमैन ओरंबा संजीव वाइखोम हंडक की ट्रामदा मेरे ओइररोय हाइना लाउथोखरे मखाताना मियाम की थबक्ति लेप्तना पांथोखिगनी हारि अयाक की ओइबा फिरेपसी चोंथोक चोंसिन होंदोगुंजिन अयाक पामजरे मनमुदना अयाक मखाताना कांग्रेस पार्टी दी योकिगनी अदुगा लालिबा मिखलसिमदि अयाक मेरे ओइररोय हाइना मियाम दाइना हाइजरी Manipur People's Party by Election Commission of India na sakhangle haina ai bcherol tharakuna khangalakle hari party asigi leadership ta chayna bamata leitre haina party asigi general secretary administration na thadrok bcherol mana khangalakle hojik atem break ma lobise Pain relief ointment, khwang naba, ok sikpa, tang sikpa, pu naba singda, sinaba yarba, lisa putna puthok saba, oza. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Irengbam Tamsa Multi-Speciality Hospital Uripognia flyover. Well-experienced chest specialists available with facilities of ICU and bronchoscopy. 5 days free OPD. Consultation from 19 February to 23rd February. Timing evening 3 p.m. to 6 p.m. Sunday 12 noon to 4 p.m. Hello kids, hello kids, hello kids, hello kids. Very nice, beautiful, colorful, colorful, rosy, rosy, cozy, cozy, wonderful, wonderful. Hello kids, hello kids, hello kids. Kay noita, nang nalela sung season na resibo. Sema konjol do nang sutabiyo. Numi khudingi 9 p.m. to 7 a.m. Amasung Sunday khudingi 24 hour any call any network all over India free oini amadi mipom khudimang jinna bayaraba BSNL line ne adudi akhoisu hayengmak BSNL gi line connection to minarasi Sky Hospital da world class interventional cardiology gi khudongchab leizare Hospital asida non-operative closure of hole in the heart amadi RF ablation mai pakni pangthokpangamle Thinda Viranu Atubada hole closure RF ablation coronary angioplasty gi darkar leibasing amasung pacemaker ICD CRT combo angiogram gi damak aikhoigi chief cardiologist Dr. L Shyam Kishore batana biu ningam haudana ba hana booking to biho Back matuna ba mutara muksuri ISTB network की BT road ta leiba office mamang khamdana thamba Maruti car registration number AS01Q1173 gi manungda haptuna thamba lupa lising marfurom piba CPU amanga CU pung taret khara helakpa matamda miyoi mana huranduna pukre thaudo asig batangna city police na thizin bahukre Pasoi Kendra da BJP ki mirep oigani torumba chungkham bijoy NPP da yauduna parties da Mikhal Thengnanaba ngasi dagi Mikhal ki campaign chataba hukre Kendra sigi manung chanba changangai ucher kon di mafam singda campaign chathake Hande pangthok duriba assembly Mikhals da Naharol Assembly Club thangmai ban sinam lekaina club asina akoibada party khudimaki fira yungdaba wall poster thetaba chakcha haijana bagi thabak amata party khudimuna tawdaba meeting kudimakta loud speaker siznadaba Mikhal namita polling station ga naknaba magi naknaba miyoi sing mi mari dagi hena phamdana club ki president Pratapna phongdorakli sweep campaign ki sargoma oina lagliba February ki tang tara nipanda bluing na sinduna road show ama pangtholagani haina hotel lesna da pangthopa pawmi singa unabada phongdokre bluing gi maike digi Tuan mafam sing pangthokadaba road show asi miyamna niyom chumna bot thadana ba pandamda singgadabani haina
Managing Director Risi Kantana Fondoke. Nasi Kwaramal Ketel the Kedo Amadi City Police ka khusum naduna awareness program pang thokre tharumadu the Kedo gi President Manito Amadi City Police ki OC Elangam Joy Susarga ki OC Joyna Fondoke bada Kedo gi thomis na thaksi khasi na amadi khang bakan bagaloina na thabak to ningi madu khaktana makok thongba amadi mai pak papurak pangamgani haike Chief Minister Akrami Bobi amadi CLP miphamna UNC bo aina yadaba lup amani haina Lauthonaba Central Government Tamki Bofum Adugi Matangda UNC na wapam kya tamlagli UNC haibasi Manipur Labor Naga Singi Organization Mayamgi Apex Body Mani Chief Minister gi Luching Makada CLP na Lauki Bawari Badu Communal Oiba Amadi Exclusive Oiba wapam ni hari UNC bu unlawful organization ni haina lauthokadaba oirabadi karigidamakta tripartite talk sathagibano amadi makhatana chathagadoribano haibana chingba wapam kya UNC gi General Secretary na thadu kachero lamana thangalakli Manipur da tha ahum hena economic blockade chatharakpadagi praja sina thau phangdabagi awaba mayok naringai tanjada Manipur Sarkar na thau gi allocation thokpada michang mikhai naiba amadi phamnaiba singi yakada thau pibasi tobiganu haina isamgi President N Rajendra na phongdokre Magna Makata na haikibada icham na Manipur gi tongan mapun singda laiba oil pump singda thau niyom chumna Yenanaba Yensinbada Jeje Tathau Lobalak Pakya Tenare Masi Makata na Manipur Sarkar na Mijing Changduna Tohan Biganu Manipur da Laiba Praja Singasi Sarkar gi Thabak Tawdaba Lairaba Praja Sina Masing Yamba Laibak ni Sarkar gi Thabak Tawdraba Singdi Thau Phangdabadagi Awaba Kya Khudong Chadaba Mayok Nare Haike Manipur State Kala Academy na Sinduna Iboyama Sumang Lila Sanglet da Pangthokliba Nimpumanga Suba Manipur Pumbagi Sumang Lila Kumaigi Nupi Kangluki Nasi Hanba Numita Mongsangai Women Sumang Lila Kangluki Tonu Laijing Lembi Amadi Tangjing Artists and Cultural Academy Gi Chakpa Chanu Menkhomnu Utki Tonu Laijing Lembi Thaudam Gyanendro na Iraga Wahengbam Saitarani na Lamjing Lam Takpani Ani Subuk Wina Utkiba Chakpa Chanu Menkhomnu Haribalila Asi Film Season na Iraga Film Season Amadi Mairembam Pramona Lamjing Lam Takpani Bishnupur District ki SP Oiramba Jogesandra Hobijambu District asidagi transfer toki babu yaningdaba phongdokta ngasi thanga Haureng Singya Community Hall da lamdam adongi miyamna wakat mifam chathakre Women Development Organization thanga na sindura chathakiba wakat mifam aduda Jogesandra bu transfer toba yaningde haiba play card kya su siznaki wakat mifam aduga mari lenana Women's Development Organization thanga ki president KS Thambal na phongdokibada SP asina tha tarukhak district asida lairamba matamda district asigi chawkhat thorang kya amadi nisa thingbana chingba makhal makha kya gi development da thaudang loramba maramna makbo amukana district asida SP ohenbi haiki Nongsup Haram Khorjai Lupki Silver Jubilee ki thorum ama oina leptana lairik phongbagi chatharikliba thorum gi saruk ama oina Roman Mitaina Bengali amadi Mitai Mek iba Kulsigi Warepni Amadi Amambana Ngaiba Anganba Haiba Sereng Lairik Ani Nasi Manipur Press Dr. Phongkre Tarumaduda Sahitya Academy Awardee Banumati Naha Kholgi President Gauro Thongamcha Manipur University ki Assistant Professor Koizam Santibala Amadi GP Women's College ki Associate Professor Konjangbam Hemchandra Namaru Eba Musingona Sarbyaki Lok Janashakti Party ki ahumlak subatangka ki oina Uripok Assembly Constituency ki Namairapam Santu Singha amadi Kaisamthong Kendra ki Hesnam Lokesur Singha mirek oina lauthokre hauzik tabaki pau lobis hauzik tabaki pau lobirase Assam Rifles ki General Duty Clerk Personal Assistant Electrical Fitter Signal Radio Mechanical Singba Tongan ba from Maudraga Mathoi Logodori from Singa Sanaba Mahigi Thak Obiga Luinana Masaga Sahi Kungenipan Power the Labor Mio Singa February Kun Fabugi Manunda application Pishilapa Yagani Recruitment Rally February Kungenipan Digi Pangchokani Hari SSBG SI ASI Amadi Head Constable Punna Post Anipan Humdragani Toy Logodori Masaga Sahi Traganipan Dagi Kungamanga Fabugi Manunda Labor Mio Singna February Tang Tarago Humdoi Fabugi Manunda Darkas Harapa Yagani Hari
Mataki Pau Single Sigi Akupa Marol Babu Prada Labor Job Center the Kangba Yagani, Nasiki Tabaki Pau Matang Ashta Loizare, Makataba Pau Amuk Lobisi. Numit Mangani Chupna Chathagadaba Festival of Ritual, Narrative and the Performing Arts of Manipur Masidagi, Hobomarag Nangomreka Deleba Fry Lapa Mandopta, Theatre Center, Manipur, Department of Art and Culture, Amadi Department of Culture, India Punasunduna Hokre. Haudopaki Thorumda, Zen Manipuri Dance Academy Director L. Opendro Sharma, Theatre Center, Manipur President Warepanaba, NEZCC member Buddha Singh Tham Namaru, the Music Minister Vyaki. Warepanabana, Manipur ki art forms in Yokanaba Pandamda Festival Sipang Topani Haiki. Amom Sagai Apun Beluki Ahum Suba Mipam Wangu Laifam WLYA Grounda Pang Tokre, Lupas Giluching Bakiana, Saryaki. Narol Yaifakol, Nauremeka Madi Living Homeo Clinic and Pharmacy and in a Punasinduna, Nomayoba, Homeopathy Medical Care Mamangasi, Nauremeka Community Hall the Pang Tokre. Clinic asigi doctor sing asru yaduna pangthoki ba ke maduda doctor oiba darkar oiba hidak langthak sing miyam de yanthoki nasi more town ki kilometer tara mari rom chatlaga leiba n samphai village ki primary school da dio tenopal dr priyo kumar na lusingduna primary health center more ki medical officer in charge dr santi kumar ki kangbuga punna mission indradhanus amadi national deworming day ki thoram pangthokre Tharumaduga Lenana, Lem, the Lang Bagi came Masu Pangtoki, came Maduda, Mioikia, and I Lang Bagi Kudung Chaba Pibagalena, Darka over Hida Langtak Sing Yantoki. Juruchanpurda, NPP ticket, Mikkel Tenagani Haina Torang, Torumlaba, Paukon Chuang, Kuptong, Northeast India Development Party, the York Pagalena, Juruchanpur Kendrada, candidate Oiragani Hari. Hauzik Sanabagi Pau, Lovise. Sanabagi Pau Pizari. WFC Sinzamai Waikom Lekai Sinduna WSC Tim Taratarukna Sargyaduna Chathariba First Merina Spring Cup 7-a-side football tournament King Sisaniki Bahan the Mesta Mama FC Sagolbana FDS Waikom Lekai goal Ani Amada Mighty Pikre Mama FC Sagolbangi My Papagi goal Ani Adu Mamosa Madi Falguni Nachanki FDS Waikom Lekai Gamatanaraba goal Aduna Biswajit Nachanki Ani Suba Meski Sanaki Bada SBRFC Nongdamna A to Z Soro Kaibam Lekai goal Nipan Ani the Mighty PK SBRFC Nongdam goal Singadu Deepak Moirang Chana goal Mari Chanki Atopa goal Mari Aduna W Ngauba W Daniel Chawba Khan Amadi Imran Khan Chanki A to Z Soro Kaibam Lekai goal Ani Aduna Giris Amadi MD Sanana Chankibane Like Youth Club Angthana Sinduna Club Asigi ground the Tim Tara Nitoina Group Maritona Kaidok Tunanga Sidegi Manga Suba Danabir Trophy Hokre Nasi Ahoba Numit Sanaki Bmesta UKFC Lamsang Amadi Salai FC Tangmaban Goal Amamam Chanaduna Drew Satkre Ani Suba State Level Junior Boys Volleyball Tournament Ki Final Da Naiba Naurem Lekai Amadi Bakesana Kaitel Sanaragani Social Educational Welfare Athletic Club Sewa Natso Sinduna Club Asigi ground the Tasiki Tang Taritagi Tim Tara Nitoina Group Maritona Kaidotuna Satariba Tournament Asigi Nasi Sanaki Bahanba semi final match da Naiva Nauremna IZO Oinambu set Ahum Ama Madi Anisuba semi final match ki Sanaki Beda Vake Sanakai Tilna ACGL Urem Bambu set Ahum Amada Mighty Piduna final Zankibane All Manipur Polo Association Gahana President Oidama Gurumem Joy Kumar Sharma the Lake Association Nasna Awabu Pongdorake Makataba Sanabigi Pau Boya Ningtozam Degi Fangbigani Manipur ki Neroka Football Club home match ani mai paktuna Sathariba second division league da point mapal phangduna chali
All India Football Federation Sinduna Mamang Thagi Tang Kunmathoidagi home and away basis Sathariba Sahi Sigi second division league ngasi Khummal Lampak main stadium da sanakhiba Manipurgi Neroka Football Club Sangapangi Anishuba home match da Hindustan Football Club Delhi bu goal ama sinoda maitiba pikre Neroka Football Club Sangapangi mai papugi goal adu Nigerian Chanaroi Felix Odili Sidina match ki apiba matamgi ahapa minute anida penalty da sankhibani match asida Neroka Football Club ki Chanaroi El Bisesor David Lalbia ke Zarada center referee na unsporting behavior ki namak yellow card utki Thasi ki tang tara Nepalda away match oina Mohammedan Sporting Kolkata ga sanagani Aroiba home match na Khummal Lampak main stadium da Thasi ki tang kunmanga da Mohammedan Sporting Kolkata ga sanagani Unit Marigi shooter Humpuna Saruk Yaduna Ngasidagi Khummal Lampak shooting range da Manipur Rifle Association Sinduna Ahanba Winter Year Weapon Shooting Competition Haukre Hogdopagi Thoramda second MR gi CO TS Bikramjit Imphal West ki additional SP Ops Dr. S Ibomcha National Rifle Association of India gi Secretary M Rajandrana Thoram Mapusing Oiki Pangthokadoriba competition asida rifle da shooter tarani palamadi pistol da shooter ni punito na saruk yaduna athoi ahen tanagani Manipur hockey na sinduna Khummal Lampak hockey stadium da thasigi tang tara mathoidigi team Nepal na group ani thokna khaidokna sathariba Marisuba Herojit Waribam Gold Cup under 14 hockey tournament ki ngasi sanakhiba ahanba match da SYUC Usekon Khunongna ICAYT Hockey Association of Young Talent Singjamai Wangma Khetri lekaibu Panjal Nepal Sinoda Maithiba pikre SYUC Usekon Khunogi Maipapogi Panjal Singadu S Nicholson na match ki tara Marisuba Kuntra Marisuba madi Kuntra Teresu minita Panjal ahum sanki S Jameson na match ki kunsuba madi kunithoi suba minita Panjal ani sanki atopa Panjal ahum maduna SI Susil SS Boris amadi L Bibaldo na match ki kuntaruk suba kunipal suba madi kunthrom suba minita sanki Tournament asigi ani suba match ki sanakhibada KISSC khongmanna CO Singjamai Wangma Khetri lekaibu Panjal ahum sinoda maitiba pikre KISSC khongmangi mai papagi Panjal singadu Norinko Roshan amadi Selhibana match ki mapal suba kuntramari suba madi nifutare suba minita sankhibani Chathariba tournament asigi hayeng nungtil pung tarani thoi makhai tabada ahanba match oina Mairaba Sikong amadi YCCIC kontha ahalukpa sanagani Ani suba match nungtil pung ani tabada hockey union Lairingbam Lekai amadi CO Singjamai Wangma Khetri Lekai ga sanagani Kaipa Koirengai na sahi tramri makhagi nupa machagi amadi Mangal FC Khabamna sahi tratret makhagi nupa machagi kuntra suba amadi kunmari suba thau star 11 under 14 and 17 football tournament ki champion oikre Thangmaiban Athletic Union Thangmaiban Sinduna Union asigi ground at mamang thagi tang kuni thoidigi team taramathoina group mari thokna khairokna chathariba kuntra suba star 11 mini football tournament ngasi loisenkre loisenbagi thoramda IPS ke Ratisham Thau Thangmaiban ki President Dr. K. Arun Kanta Basai Thangmaiban ki Vice President K.S. Chandra Kumar Thau Thangmaiban ki Hana President Waramba K.S. Biramaitei Amadi Nisha Thangmaiban ki Vice President R.K. Syam Chandrana Thoromapusing Singh Oike Satharkiba tournament asigi sahi tramri makhagi nupa masagi sanakiba aroiba match da KYFA Koirengai na MPSA Pungdong Bambu penalty da goal ahum ani da maithiba piduna tournament asigi champion oikibani KYFA Koirengai gi maipapui goal singadu MD Izat Silinki amadi bikena sanki maiti khiba MPSA Pungdong Bangi goal ani duna Tyson amadi Ramuzna sanki sahi tratren makha ki sanakhiba aroiba match da Mangal FC Khabamna MSA Thangmaibanbu penalty da goal manga ahum da maithiba pikre Team animagna apiba matamda goal amamam chanaduna draw satpatagi kick from penalty mark na decide tawada Mangal FC Khabamna MSA Thangmaibanbu maithiba pikibani tournament asigi sahi tra mari makhagi best goalkeeper KYFA Koirengai gi MD Talib best discipline team na MSC Malomna takre best player ki manana MPSA Pungrongbom ki sanaroi TIS Wangthoina taki winner oiraba team KYFA Koirengai da trophy galunana lupali singkun runner-up takiba team MPSA Pungrongbam da trophy galunana lupali sing tara thoram mapusingna khusinaki
सही त्राटे मखा की बेस्ट गोलकीपर की मनाना NFC थांगमैबन की S Kennedy ना टाखरे बेस्ट डिसिप्लिन टीम ना थाउ थांगमैबन ना टाखी बेस्ट प्लेयर की मनाना MSA थांगमैबन की सानरोई TH अर्जुन ना टाखी विनर ओइरब टीम मंगाल FC दा ट्रॉफी का लोइनाना लुपा लिसिंग कुंथ्रा अमदी रनर्स अप टाखी टीम MSA थांगमैबन दा ट्रॉफी का लोइनाना लुपा लिसिंग कुन थौरम मपुसिंगना खुसिनखी winner trophy. Headquarter IGR South की मियंग मखादा 6 Assam Rifles 9 Sector Assam Rifles समदी मणिपुर Equestrian Association सिंधुना थासी की टांग तारा दगी इम्फाल की मपाल कांगजीबुंगदा चथरिबा तारामरी सुबा DGAR Senatorial Cup State Equestrian Championship की ngasi pangthokiba senior 10 pegging short individual da rider humpu mapal na saruk yakhibada round B gi aroiba round da rider kumatoi khallaba matungda Manipur Police Sports Club ki rider KS Nongpo nganbana ahanba Eastern Student Club Wangkai ki E Robin na anishuba Manipur Police Sports Club ki S Bimol na ahum suba madi Kripsa Polo Club Narim Thongi K Rosan na mari suba position takre hayeng ayu pung mapan makai dagi junior short jumping amadi 10 pegging girls ki pangthokani Manga Suba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakiba matcha Kraw Khamnam Bazarna DSU kwa kaithilbu maithiba pikre Manipur Veteran Cricket Association sinduna thasi ki tang kunterete ki team tarana group ani thongna khaidokuna Oriental College amadi Model Higher Secondary School ground sathariba Manga Suba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakiba matcha Kraw Khamnam Bazarna DSU kwa kaithilbu ran yankhaida maithiba pikhibani Kraw Khamnam Bazarna toss ngamduna ahanba betting toboda apiba over kunda wicket nipal turaga ransa Manipur taret lokhi machigi pakhumda anisuba betting tokiba DSU kwa kaithelna over tara nipal da wicket loina turaga ran Manipur taret khak logduna match asi maiti khibani ngasi sanakiba match asida Kraw Khamnam Bazar gi sanaroi Rohindro na man of the match takre hayeng ground asida KS Lambulen amadi Model Club Team A singa makhaga sanagani Hauzik nasino magi ingasagi pau pizari. Ngasi ki oikiba ingasagi pau da ICAR Lampel Pataki Pirakwa Pau gi matung inna ngasi ki khwaidiki sakiba degree Celsius kunmari dasmik ahum khwaidiki ingba degree Celsius taret dasmik ama Nushita yawa ising manligisang ayukta sa damat putara humdoy nuktilda sa da kuntra mapal oiki ngasi nong chukite Aroiba da maruba pau amukan na pizari Zati Kanglup amana makoy gi oiba aningba apamada chatnaba honariba si kanana ngambagi haibadu yengnaba tare haina Chief Minister Okami Bobina phongdokre Blockade handok hanma ngamdrabadi NDA sarkarna airlift tawduna thau mani gas marang kaina phangangani haina Union Minister Prakash Javadekar na haikre amadi zingamadi tamda leiriba organization sing punsin aduna economic blockade waro sing purakna ba khona mathau tare haina social scientist Dr. Danavid Laistam na phongdokre nasige dia STB pau matang sala losin dere meng tabid pasundu kaina na ba thini zari